Sangudahan nga ron ti surat ni pagayam tayo nga Lucas. Dear Cousin. Dear Cousin Yong, sagbay man ngayon nagbinsa-binsahan di pa kasaritaak, kablawang kay man itinaragsak nga aldaw yu di tanemor si studio. Kastama tayo nakablaawak, di kiti padak nga dumdumngeg iti dede nga programa. Iti laeng kalabes na addahanak iti parikot kasin. Iso nga nagtaklilag iti programa, ta agkidawak man iti balakad kada kayo. Nabiit kami pay nga agasawa kini Pipay. Ti kinagpaiswan na, awang pay ti bunga ti ayan-ayat mi. No pay kayat mi kuman. Angem kella at nga dimteng ti maysa nga pasamak iti biyag mi nga nangitunda ti biglaan. Wenno kella at met nga panagabrod ni bakit ko. Naidalit ti sakit ti katugangak nga lalaki kasinyong rason no apay nga marigatan ti pamilya ti asawak nang runa dagiti naganak ken kuana nga mangituloy ti panagbasa ti adingen ni Pipay. Ket dua tawen laengen kasin ket agturpusin iti kolehiyo ti kabsat ni bakit ko. Isu nga kinasarita nga rod ti katugangak nga babae ni Pipay kasama ten kanyak siya nga asawa na maipapan iti panagabrod ti asawa. Ket kasto man nga rugyak ti amin kasinyo. Kaya't kayo nga makasarita nga dua. Pipay, kastamot ten ken ka Lucas. Anya ka diti pagsalitaan tayo nanang. Ibagayo laeng nanang, no? Anya tiket yung ibagkakata kami. Amuyo mo tinapasamak kini tatang iyo. Ti kelaat nga, panakaidalit na iti sakit. Ket saanan nga makatrabaho pay. Ket saanan nga maisakad ti panagadal ni ading iyo. Uwin nga rod nanang. Ay na. Nagtangkan mo kami di ulo ni tatang. Uri ni bagam nga ginana. Ta napanpanog nga ruten. Agtrabaho matlata. Kasta tigagar ni tatang yaw. Nga agtrabaho ta ikagumaan na nga rod nga mapagturpos ni ading mo. Tapno saan laeng nga sikatin na pagturpos mi anak ko. Ang gapu iti napasamak ken kuana. Masayangan kami met nga pagsardengan ni ading mo. Isu nga agpakpakaasi ag kumaking ka Pipay nang runa ken ka. Nang anya ka diti maitulong mi nanang. Damot ket di na talged nga trabaho mi nagasawa ditoy. Angem no ti panagbasa ni Perla. Amangan no saan mi nga maited ti amin nga kasapulan na iti panagadal na. Dayta nga ro ti panpanunutek, Barok, anak ko, Lucas. Isu nga kasarita kayo nang runa ken ka Pipay anak ko. Nanang. Uray taawan mo't pa ti anak yo ken ni Lucas. Gapot ta nabiit kay pelaeng nga ron nga nagasawa. Nang di la mabalin anak ko. Ngayon ka makigasang-gasat ije balasiw taaw. Anya? Anya? Angim nang. Awan mo ti panggip ko nga agabrod. Nang runa ket kas asawa mi kakaskasar milaan ken Lucas. Wen nga rod nanang. Ken panggip min ti mangbukil ti bukod mi a pamilya. Wen angem ipagpagapumlat ako man iti kabsat mo Pipay anak ko. Ken ni tatang mo iti kasi nga kasasaad na amok nga adda nga
Adada nga maluksaw, malidayan no saan nga ituloy ni Perla ti panagadal na. Saan kubot ka ba elang ti agtrabaho? Amuyo mat nga dito ilaang balay ti ayang ko ken di ta pandeti panagtartaraken ko ti dingwan ket saan mo ta makaanay. Ang nanang, uray aging galaeng nga makaturpos ni ading mo anak ko. Uray ta adamot kabagyan tayo nga mangtulong ken ka. Akwa. Mabalin ka di nga pagsaritaan mi pala nga agasawa dahi ta nga panag nanang. Alawan ang pakaragsak launay no umanugot kayo. Ulitek awamot pa iti anak yaw. Baka minno addanton anak yaw. Agad saan yun ton nga matulungan pa ni ading yaw. Kaasimat no saan nga makapagturpos. Kasti ko na ni Lucas nanang. Pagsaritaan mi palang gasawa dahi ta nga banag. Mabalin ka di. Kaanok garon nga maamuan ti pangeddeng yaw. It into no bigat nanang. Pagsaritaan mi pala nga agasawa dahi ta nga banag. Ta saan nga basta-basta dahi ta. Alawan, agyaman na kada kayo anak ko. Dakalaunay nga, utang nga na imbaga na akim ko kada kayo, no manugot kayo nga agabrod ni Pipay. Kat si ka bakit? Si kamot lang tag desisyon, ta si kamot ti mapalagtrabaho di abroad. Ang jak ko makayat. Lucas, jak lakit dineruam nga mayadayuking ka. Panpanunutik pay laeng, imimaginek pay laeng nga ginadayuta. Kasla saan ko nakabailan. Kaapi si kakayat mo ka di nga gabrudag. Kat saan kuma? Kuma? Narigat kami ti sitwasyon. Ta saan tamat nga matulungan dagiti naganak ka. May papan iti panagbasa ni ading mo. Pagpaisumit ti ko na ni nanang. Kaasimit ni Perla, no saan nang maituloy ti panagbasa na. Do atawin laeng nga nagturpos ton. Anya ti kayat mo asawan. Kat, no lagid di manugot ka, kat okay mo't kanyak. Uray do atawin laeng bakit ta. No lagid di agturpos ni Perla, uray saan kanton ngagsubsubli pa jay. Tala dual daw nga di ka makita. Kasla jakon ka ba elan? Kanayon ka nga kailiw lakay. Anusan ta bakit? No kaanumot nga kakaskasarta. No kaanumot nga panggaptan ti mangbukal ti pamilyata. Sagat kasti tinapasamak. Saan tayo nga paggaayatan tinapasamak kini tatang mo. Di tayo amo dahi nga mapasamak. Nyamten. Siguro na ada ko masikugag. Saan da ko mga pag-abroadin, dananang, datang. Talaga nga saan ko ang kasti ko na ni nanang mo. Saan nga kabailan ni tatang mo nga isakad ti panagadal ni Perla. Kat sika tinamnamaan na, gaputan nakaturpos kan. Kit man ano no diti talatang agtrabaho tatulungan talatan ni Perla. Kabailan tanga ta. Nanginamot nga rot ti kurso na. Nalaklak amat laeng bakit? No manugot ka nga agabrod. Tadamat ti mangtulong king ka. Kasla nakalaklakalaking ka. Apay dinakto ka di ka iliw. Saan man bakit? Mailiw akto king ka. Nga madamot ti cellphone. Mabalin tamat kag tinawag inaldaw. Sa bali laeng na ti maarakop ka, maagkang ka. Ken kasano nga rodin. Kasano nga rodin no mailiw iti arakop mo, iti agik mo. Kasano nga rodin no. Kaya't nga pagustuhan ti riknata. May pamuspusan ta dayta. Anusan ta laeng bakit? Ipagpagapom kani ading mo. Ken ni tatang mo nga naidalit iti sakit. O niya. Nawat ti mabalin ko makonsensya akmot no saan ko sige. Kasalita na tungor ni nanang. Ta
Ag-abroad ka, ket tulungan ta ni Perla, iti panagadal na. Mm, Agan-anad ka, iti abroad anak ko. Una nang, saan ka madanagan? Da kami ti makaammo ken ni Lucas nga asawa. Uwen bakit? Saan la nga makatulong ken ka no madandanagan ka da kami no pampanunutin na kami dito eh. Ti bagim ti panunutem. Nang runa ket adda kay ti sabali nga pagilyan. Mm, Madamdam malaeng sumrikan ket inkanton sumakay iti eroplano. Baka ket no kastaunay tuman ti sangit maun. Mm, Mailiwak to kada kayo nanang. Mailiw kami tumot ken kaanak ko. Angem tumawag kan tulatakan inaldawon Uray ta agpapada tay laeng met sa ti oras ijay pagilyan nga papanam. Uwen nanang. Kanayon kanto nga tawagan bakit? Kanayon kanto kumustaan. Hmm, ay na, agsangit kamot manananak ka. Gagangay laeng nanang dakay tumot ngamin. Anya, kakaskasar mila ka ni Lucas. Siyempre mailiwak do iti asawa. Anyo nanang, kasta nga talaga isuna. Ay na, maawa atang kay mo't kidi angem. Anusan nyo laeng, anusam laeng anak ko. Ure dua tawon laeng, ket mapagturpos mo lakit din ni Perla nga ading mo. Ket ure makaamukan to nagsubli ka pa wano saanan. Kasi ka Perla, nanang, dakkel a sakripisyo ti aramiden ti kabsat mo ni manang mo. Uwan nanang, iso nga si ka igaed mo ti agbasa saan ka makinindaram. Uwan nanang, Perla saan mo nga sayangan ti panagabroad ko, ading ko. Uwan manang, agturpos ka nga agturpos, tapno agawidak tumuten. Ay, uwan na manang, ikarik manang nga, aramidik ti amin tapno agturpusak iti panagadal ko. Ala nga rod. Lucas. Oh, bakit? Mamimiss kan to. Sapin di, nairan-ranape lang mat nga niya. Agraglaak, kat saan tangan na aramid yung tiket ko kung mga aramidin ta. Sagbayak nga ag-flight. Ay na, day tapela ti pampanunote manak ka. Nagpapas kay mo't iday. Sa bali laang mo't ananang no sakbay ko mati flight ko kat ni. Ay na, day tapelat pampanunote malakit din. Sumurikan kat amang anumala daw ka. Bye, Lucas. Lakay. Bye, bakit? I love you. I love you too. Siya akong tiyagpakan nanang. Taing kay asikaswen ni tatang. Ay, alaman nga rod anak ko. Sang-sangpit mo ka di manipod iti trabaho. Unang. Kumusta ma ti trabaho anak ko? Sayat mo nanang? Timawag gayam ni Pipay Itay. Anya ti kunana. Kinumusta na kayo? Akit okay kami mutlaeng anak ko. Ni tatang yaw, laket. Kaasin apo Diyos, makarecover mo ten. Ang nakapsut lat at ibagi na ngagtrabaho. Maka, kayat nalatamot eh. Magna, ang nadaduma, igawid ko at baka mabandog unay ko na. Ang kayat namat. Alagad na sayat no kas nanang. Mayat mo't nagpagnapag na tapos ma-exercise. Alalis to lang aglaing, agimbag. No kas nga mawatwat ti bagina. Wen angem ni amangan no mabandog unay ko na. Nalakat imbag mo't ata manungalawasan ke naka-adjust nga tamot tan ani Pipay ijay trabaho na anak ko. Kasi na po Diyos nanang ke manumuten nga
agsangit tinawag kami, nagsarita kami. Ay na aya, aging gakadiita ket agsangit-sangit pay laeng. Gagangay laeng nanang, mailo ka nung kada tayo. Nangrunaking kan ang asawa na, ay naaya. Alangarod, panawang ka na nakaw. Alawon nanang. Oh. Mm. Oh, abay. Sa bali laeng di personal lakay. Ha? Anusan ta na bakit? Uray ta adawayata nga mga ramit ti kastoy. Sila nakalalas lang amin nga kitkitaan lakay. Ti anya? Nga iti video call nga aramiden ta ti kastoy. Ay na. Ado ti mga aramid ti kastoy bakit? Nangruna ka ti padam nga OFW. Kadagiti asawa da akit ta. Gagangay lang aramiden ta ti kastoy. Kasi ka, kensyak, uray no agin nadayuta. Mapagustuhan tala tatirik nata. Angin, jak man lang may imagine ti baging aramidik to ti kastoy. Nga adak dito silid ko dito balay ti amok dito abroad. Nakastoy nga lamo-lamo ak nga makikitawag king ka. Kastamot king ka. Ay na, gagangay lang tagasawa ta. Awan mo ti dakis na. Pagustuhan ti bagim dita. Pagustuak mo ti rignak nito eh. Malakit din. Ituloy tan. Ala, imagine mo latan bakit? Nga detaramay mo, ket amumlatan. Maanapay nga ron. No choice Kastamot kanyak. Imagine mo nga dakulap ko, ket amumlatamat din. Ala sige nga ron din lakay. Maturugak ton. Sige. Lakay. Yes, asitig mo bakit? Madina ka sentro, data camera. Ay, sige, sorry. Daytan, makita kon. Rumuarin ti tubog mo. Bakit? Gatsi ka. Hindi ka di pa rumuar ta tubog mo lakay. Dandanin bakit? Medyo ipok-focus mo pa eh. Ken pigpig sampay ti agasog. Baka numangag da kiti amo. Ay, samot siguro. Sige. Agasog ka pa bakit? Alalis tunok ko ang rumar ti tubog ko. Lakay. Mamimiss ka launay. Sige, kasta. Lakay. Dandanin. Nene, isentrom bakit? Dandanin mapanan. Ay, sorry. Isentrom ta camera. Sige. Hello, bakit? Kumusta ka? Nasa nga at matlakay. Mayat sa tiriri nga ma. Napagustuhan kay di rabi eh. Uri mat sika. Angin sa bali laeng ano talaga nga aktual. Anya? Sa bali laeng ano aktual nga agnaig ta. Dito naramid ta kas lang. Ay na, pamagusto laeng ti bagiday jay. Sa bali laeng ano ti agraib dagiti bagita tapno mariknata ti bara ti bagiti tunggal maysa. Nalakit anusan ta bakit? Pansamantala, kahit anusan ta pay laeng ti kasjay. Ta sigurado nga kastat araramiden digiti agasawa nga adat abroad ti maysa kadakwada. Iso nga may papas ken may uplatawat ti iliw da iti tunggal maysa. Tapno no ti kasta, awan rason tapno agsara ka kiti sa bali, kastamot king ka. Winangin kas la mabitbitinak lakay. Anya? Mabiting ka ko nam. Di ibaybayag ta tapno no saan ka mabiting. Saan mabiitak no deti laeng ramay ko ti aramatek. Sa bali laeng detakwam. Siyempre, naruamag gaputa panakkilen mat nga rod lakay.
Ala kita ano sa mabagit? Saan ka madanagan? Uri no panakkelan nga kunam, saan ko nga aramaten iti sa bali. Dapat laeng. Rumbeng na laeng once nga maamuak nga aramatem dayta, iti sabali nga babae, ay na, agsagana ka. Patayin ka. Ay. Happy nga patayin nagbagit. Mm, Baka maaramid ko dayta, no, kasta, no, maaramid mo timang lipot kanya. Ay na, din mapasamak dayta. Amumot ka na po doon panagayit ko king ka. Uri damagim ka dananang mo, kiniading mo, nakasingsing po itak, balay trabaho laeng ti ayang ko. Sa anak, ba't ka nabarkada? Nasipod idi nagdenata, nakasagasawa, inidya ko ang dagiti barkada. Nasaya at mo't no kasta lakay. Lakit pagyamanak mo, nasaya at kang asawa ang gusti mo tinapasamak agin na dayota mo. Mailiwag na unay king kan. Ay na, makabulan nga nasurok mo pala di da bakit, kat kasta ti pagbagamon. Kat kumakit naka-adjust ka, nabayag ka matbasit ditan. Nagrigat nga roti ka sa saad ko, lakay. Mm, Alala sige nga ro malpasak mga ano, ninaktagubran, bakit? Agan-anat ka dita kanayon. Kanayon mo nga laglagi pen, nga ipatpateg ka unay-unay. Ken mabis ka maten, ang anusan ta. Mamiss ka mo tin lakay. Ipatpateg kamit unay-unay. Kan ulitek agsingsingpet ka akanayon dita. Wen bakit? Awan di pagdanagam kanyak. Anusan nyo ko pala, kano pala ang datananang, ni ay, kata sana balin anak ko, at siguro naggastuhan na. Iso nga, de tilaing tintid na. Umanay mo't kid makaanay mo't kid para ikin ni perla. Lakit adan to di pagkurkurangan na nanang. Uray ta agsweldo akto mo't ito no lawas na. Sakton di mangted, di kasapulan ni perla. Agyaman anak ko Ta tultulungan mait, ti ipag mo, nga ni perla. Pakaragsakak mo nanang, ti tumulong, gan kuana. Tanong di kasta, saan unay nga marigatan ti asawak, iti panagtrabaho na di abroad, tapno laeng mapagturbos na ni ading na. Ay na, nagaasat kit di ani pipay nga anak ko, nga anak may, ta nakatumpong iti kasking ka, baraw. Katagyaman ti kinasayaat mo iti anak ko. Agyaman akbat ti kinasayat yu kanyak nga manugang yun, nanang. Ket ma-appreciate ko met amin-amin nga panang trataryo kanyak. Kun ke ibilang da ka lakas bukod mi nga anak. Ta asawam nga rod ti anak may. Alawon nanang, tumawag to ni Pipa into na rabi no kayo kasarita, pakasaritak to kada kayo. Maladlado ngamin nga makatawag ta. Agluto ka lupay, ti pangrabyan di ti amo na. Ay na, noong nakaturog akton, alakad, into no maminsan latan nga aldaw, anak ko. Alang nga rod, nanang. Oh, nakaturog ka din dagiti among bakit? Wen lakay. Oh, sige. Tamaturog tan tumatan. Rugyan tan. Mabit lang lakay. Ha? Adda pagsaritaan ta. Anya day jay? Numalagip mo, saan nakas idi dati ti ipawpawit ko nga kwarta dananang kintatang. Nga para pekin ni perla. Ay, gayam. Adda ka di yor urnongam. Wen adda ka di ti pagasgastusan dita? Ada iyor ornongak lakay. Nasayaat mo't agur-urnong kamot dita. Tapno di kasta, adan tumot ti ganabem to no agawid ka. Nga malaksid iti panang paturpos mo't panagadal ni Perla. Adan to ti aramaten ta, para iti buklen tanto nga pamilya ta. Apaman nga makasangpet ka ditoy. Kwa, Anya ka diti yor urnongam. into na ngamin umay abulan lakay.
agbakasyon ijay Europa dagiti amok, 5 aldaw dayjay. Ah, ket sumurot ka? Saan lakay? Pagbatsindag diti balay, pinagpili dak, no agbatiak diti balay, wenno agawidak dita Pilipinas. Ah, anya, agbakasyon ka dito, agawid ka? Wen lakay, angem kagudwalaeng kano ti i-shoulder da, ti magastos ko't panagawid ko. Isunga ko na ti amo ka babae, nasaysaya at no agbati akla diti balaydan, apaman nga dada jay Europe. Angem maboring akmat lakay. Natalimaal daw nga sisak laang dito'y baka agbagtitak. Oh, ket, anya nga rod, ti aramidam? Agawidak ti talakay. Angem adala ko makidawit king ka. Anya, agawid ka? Mano ka ti magastos mo? Basta, saan na palin di tagastos. Ti importante makaawi dakit. Makapag makapagkinita talakay. May iliwak launay king kan. Unang ti pampanunutig bakit? Sayang dita magastos mo. Ited mo lang nga, ited mo lang nga para iti panagbasa ni Perlan. Tapos nalalisto nga malpas na, digiti mapayadan na, digiti naskin napayadan na, di pagkatalan. Ngem, lakay. May iliwak launayin. Baka agbagtitak. No saan nga may ipantiiliw ko king ka. Anya? Ket, anya, anya nga ruti ko na dananang. Ay, saan ko pengin baga kadakwada? Awan pa iti makaammo lakay. Si kalaeng. Anya? Kin mo sawon saan mo nga ipakaam mo kin ni nanang mo, kin datatang mo, ni ading mo nga agawid ka. Saan lakay? Ta sigurado laki di nga saan na kayat ni nanang. Sigurado laki di nga ungtan nak. No agawid ak dita. Iso pa tagastos ko nanang. Mailiwak la talaga king ka. Kasano nga rod? No agawid ka, pagyanam nga rod, no saan mo kaya't nga ipakaam mo kadakwada nga agawid ka. Um, Umainak to sabten iji Manila. Taijay tantulat ta Manilan nga agnaed. Weno kumpurme, intan to agpaspasyar. Lima nga aldaw? Wen lakay. Anya nga rod ti baka kadakwada. Anya ti baka nga rod ti balay. Makaammo kalatan lakay. Agpambar kalatan. Agara, kumaot kalatan trasunin no apeng kasapulam ti agbiyahe. Kasano nga rod ti trabaho? Padasi mo ti mangalat live mo alakay. Nausar ko mo digit ilibkon bakit? At ay disakbay ka nga nag-abroad. No malagip mo, mano nga aldaw dati inalak nga live ko, ayat ko lang nga makapagbanding ta, sakbay ti flight mo. Lakay, ay pamuspusa mo na. Kung, agin sa sakit kalatan. Anya? Narigat na bakit? Ngamin, sa pulin to di kumpanya, dati medical certificate. Kasaritam di kita amumun nga mabalin nga pagpadoktoran iti medical certificate. Agaramid kalatan. Agpaaramid kalatan. No nas ka na bayadam. Anya nga ti baga kasakit ko. Makaamu kalatan na lakay. Makaamu kalatan. Agpanunot na anya ti ibagam nga sakit mo. 5 aldaw. Sigurado lakid di nga. Agsidaaw da dito'y balay. Nangruna kininanang mo. Sige. Mang panunutak. Itinasayaat kin napinta sa rason. No ape nga kasapulak ti mapandye Manila, iti 5 nga aldaw. Bakit? Agyaman naklakay. Excited ako nga kita tamanen lakay. Ay, nakaragragsa ka kunay. Lakay. Tanang kita tamanen. Kalpasan ti sumagmamano nga bulan. Ay na. Di mo lang mo no kasano trigat ko di abroad nga. Nga agib-ibtor iti iliw ko king ka. Ure mo't siyak bakit? May iliwak mo't king ka. Maragsakan akmat na nagkita tamanen.
Sa balilaing maarakop ka. Maagkang ka lakay. Medyo limok ka Ha? Kadi. Uwen, ang bagay mo. Kasi ka, medyo kimutong ka. Ay na, jak unang amin makapangpangan kan makaturturo giti ta amok ta. Amom mero may kawa ti bagik, may kawa pa ti riknak. Sana bale. Baring no kalpasan nga pantiiliw mo ita ha. Nga panagbakasyon mo uray no nalimod laeng bakit. Ket makatulong ken ka iti panagsublimid jay abroad. Nga saan kan tuunen nga may stress. Alagad, sigurado lakid di lakay. Basta lakid di mapagustuhan iti da ito nga limaal daw nga panagbakasyon ko dito itinalimid. Ket ipapasta, sulitin ta. Ti amin nga oras, amin na gundaway lakay. Oh, alagar. Oh, rugyan ta nga rutin. Oh, dito ita kadirlat nga agyanen, dito sugo. Ah, di mo kadi kaya? Ang saan nga tanga nang inaunay. Kit iso nga nga nagururnungak. Iso dito tinyor urnungak launay lakay. Dito pa nagkita tayo ti limang aldaw. Ah, ay na. Talaga ka ding awan ti panggap mo nga mangipod no kadananang mo nga taka. Saan ang lakay? Sigurado laki di nga agungot to manin ti bakit. May stress to manin. Amok laki di ti baganan. Sigurado nga ti bagana day jay. Sayang ka no sayang di ti pinagbakasyon ko. Intid ko lang kuman kadatatang nang runa ti para iti agas na. Kan kastamot na ni Perla iti panagadal na. Gagangay lang, bakit nabit ka pa nga rod ijay, saka nagawid. Apay di mo ka di kayat nga nagawid Ay kayat ko bakit? Kayat ko launay. Gaputa mailiwak mo't kingkan. Kin sa bali laing di ba no aktual, nati agraip dagiti bagita, kaysa deti cellphone laing nga video call ta. Kato na Dakkel tinagdumaan na bakit? Oh, di ba? Mailiwak launay king ka, Lucas. Oh, mailiwak ba't unay king ka? Pipay, bakit? Ay na. Oh, agsangit ka manin. Kaslay di damom ti mapanjay abroad. Ket napagustuhan mo tirik namon. Napagustuhan mo ti bagimon bakit? Apay ngagsangit ka pa lang. Kasla bitin di limaal daw lakay. Anya, nabitin ka pala di limaal daw nga. Halos nagpupupok ta di sugo, bakit? Unang kanayon ko mga kasjay. Ang awan ti mabalinan ta, nakapilitan. Kasapulan nga agsubli ka jay, tanam na maandang iti amom nga dakan to, napaman nga sumangpad da, manipod iti panagbakasyon da. Oh, bakit di ta nasayat di iti amom bakit? Uwin nga rod. Saan nakas ka di iti daddo mga makitkitak no ko nga naranggas di iti amo da. Oh, di nasayat no kasi siya Ket manulang nga nasurok lang makatawanen, ti panagan anos ta, agawid kan ton. Baring no makaturpos tumiti ni Perla. Malama ka amo ka nga rudin lakay. Agan anad kamot iti panagawid mo. Agan anad kamot iti panagsublim di abroad bakit. Mm, ang aslamat badlaw ko nga naunag nga pampanunutem lakay. Ha? Kwa? Pampanunutek lang amin. No kasanok nga. No kasanok to nga. Anya. Panunutik namin, sigurado nga saludsudin to ni nanang mo. No apay nga imabot iti limaal daw, ti panagyang ko dito Manila. Ugat, asa mo ka di pakadaking kuana. Basta timbagak, sumagmamanong aldaw, jak amuno ka anot panagawid ko kunak. Yung nagado digiti chat ni Perla kanyak. Sang kadamag ka ni nanang mo, no apay nga jak balagawidan. Kat anya timbagam. Saan ko nga rin iplayan, tadyak amuno, anyat isungbat ko. Ay makamuak to latan. Ito na sumangpetak.
Ket no saludsuden ni nanang mo, makaamuak tulatan nga agkaut iti rason ko. Alangarod lakay. Ken maysa pay. Oh, adda pay? Ijay opisina. Panunutek deti ipasak to nga medical certificate. Saan ka kadi pang nakapaaramin? Saan pa nga ron bakit? Ang imadagi na sarita kon. Bareng no maalak to, apaman nga makasangpwet agad jay. Alangarod lakay. Makamukan, tinasisita. Agad nagkita tamanan. Nagptiili ta, uray no pay no bitin para kanya. Ang kasti ko nam anusan talakay. Oh, sige, sige, sige. Oh, ingka nga ro din. Kat no, ang mga no, maladaw ka. Sige lakay. Kaya't dak ka no ang makasarita, nanang. Hmm, talaga nga kaya't dak ka nga kasarita, Lucas. Nang, alay perla. Ibagam man. Ibagam dati nakadanon king ka. Dati imbaga king kati kabagyan tayo nga agyayan di Manila. Anya? Manong Lucas, pudno ka diti nakadanon kanyak, kada kami. Nga niya. Nga lipliputam ni Manang Pipay. Anya? Ay, di ka laagbain si ka Lucas. Di pagarup me, nasayaat ka nga asawa ni Pipay. Kastoy, ti subad mo, ti kinasayaat miking ka. Nanang, anya ti kay, awan ti amok ka na ganti bagbagayo. Nakita na ka. Nakita na ka ti kabagyan Media Manila saan kulatan nga ibagbagan no asin no. Di ka lamabain Manong Lucas. Nabiit pa ni Manang Pipay dya abroad. Lipliputa mon. Ada nakakita king ka, kakabagyan mi, nga simrek iti Sogo Hotel. Ada ka duwam nga babae. Anya? Nakutong ka na babae. Saan man ka ni Manang Pipay, dayjay? Ta saan mo ta kasi ti bagi ni Manang Pipay? Asin na o ti babae, ha, Lucas? Nanang, anya nga tayo. Ipudnok ka takadakwadan ang nagkariyak ni Pipay nga uran at mapaspasamak. Saan ko nga ipudnok ka takwada nga nagbakasyon ni Suna. Apay nga di ka makasungbat. Pudno? Gapo ka di ta pudno, ha, Lucas? Di ka na mabain? Ay na. Saan pa nga amo ni tatang nyo? Di mi kayat nga mamuan na taammo mi nga maluksaw iso na amang ano, agsublit ti sakit na. Di ka lang mabain, Manong Lucas. Nag-abroad ni Manang. Tapno laeng matulungan na. Ginundawaya mon. Napangka di Manila, nakisinarak kay ti babaeng. Perla, ading ko. Awan ti kinapudno na dayta. Di ka lang mabain. Agulbod ka pa ilaeng. Uraan niya ti bagbagam. Ipudnumikin ni Manang detar aramidem ken kuana. Nga napangka di Manila, saan nga para iti trabaho. Napangka tapno no, makisinarak kay di babaim. Di ka laagbain Ay na, aramatin pa iti trabaho para iti kalukwam. Ay na, sigurado lakid de. Nga isina na ka ni Pipay. Apaman nga maamuan na dahi ito nga banag. Dusyak ti ka, nasaysaya at tumalaw ka dito'y balay. Di ka lamabain. Nakasaysaya at kamiking ka. Nakastoy ti ipakitam. Kastoy ti isubadbot kinasaya at me. Nanang, saan ko saan nga pudno dayta? Saan ko nga malipot? Saan ko maaramid ti manglipot iti anak yaw? Ulbag! Ingkakintento along kan! Diyak kahit amakit kita ta pa na grup-grupam. Anyamat. Anya ti aramidang karod bakit? Pagtaltalawin da kon. Nula siguro napigsa pelang tatang mo. Amangan no tinagbat na kon.
Ipudnok naminin atap no ti kasta. Saan dag nga pagpabasulan, iti saan kumit nga aramid. Ay na, saan mo nga ipod nila ka? Ibagamlatan nga saan nga pod na day nakadanon kadakwada. Una nga madakan nakakita nga kabagyan nyo, di naman ibaga no asin no. Ay naupo, ay. Wala nga madada nga makagura ni nanang. Numaamuan na nga nagbakasyon na kasanak ba lang nga nagawid dita. Anya? So nga, ipatangkan mo latat ulbod mo saan ko na. Kat uray mo sak, imbagak kadakwada, iti kinasarita dak, saan nga maaramid ni Lucas dayjay nanang kunak, angem, kas lang ko nadamot kanya, agpakpakata nga kanuking ka. Ah, kud ibagang mamin ti pudnon. Tapnon ti kasta saan daw nga maluksaw kanyak saan da kapag talawin dito'y balay. Ay na. Una nga madadatgura ni nanang, no kas jay nga ipod no, kadakwada. Sigurado laki di nga maluksaw isuna no api nga jakman la nagaw awid dita. Baka ibagada nga si kalat ka iliw ko, kat saan isuda. Dahil ti, jak maninam na mga kasto ti pagbalinan na ti amin. Dakila problema dahil ti bakit. Pagtaltalawin da kun na ti kinagpaiswan na. Nakasaganan dahil ti arwatek nga impake. Jak kumakahit nga kasto ti mapasamak. Bakit? Ngagurain dak ti pamilyam. Gapo iti aramid nga saan kumat aramid. Gapo iti banag nga saan kumat inaramid. Baam da kasaritak tumanin ni nanang, ta saan da ka pagtaltalawan. Kit kasano nga road kit ngay. Ti pamati da. Nagbabai ak ija Manila. Nadidamot ang mga sikat. Di nakamot mailasin deti kabagyan nyo. Ta kimutong ka nga road. Alam mo kaamulat ta ditan, ibagaklatan nga, pinakawan kan, kat saan mo ton nga ulitin. Anya? Anya tikin mo sawan? Kat ibagamlatan, nga nagbidot ka. Aminam latan ti pudno, ngem ibagam nga nasulisog ka laeng. Ay, jak mo't kahit tikas ta bakit? Jak kahit nga maperdi ti record ko kadakwada. Uri ni bagam nga pinakawan na. Sigurado nga isuda sa andak nga mapakawan. At Sigurado nga sakbat ti di ng pakawanin ni nanang, no maamuan na ti kinapudno. Ano nga ron? Basta saan kang taltalaw dita. Siyak ti makaamu kasaritak ni nanang. Ay na. Jak mo't kahit nga dagura da kanyak dananang mo, ti kabsat mo, ni tatang mo, bayat ti kaadag dito eh. Sige. Kasaritam to karon ida. Tapakaamuan na. Noan niya ti mapagsaritaan yung kinananang mo. Alawan nga rin lakay. Gapo itinalimed nga panagbakasyon ni Pipay Kasinyong naadaan kami iti saan mi nga ninamnama nga nadagsa na parikot. Tapat siyan dagiti naganak ken kuana ken ti kabsat na ket talaga nga adda babaik nga kinasinarak ko di Manila. Nga di damat ammo nga ni gayang Pipay dayjay. Kaya't ko kumanga ipudno tapno no mapugas dati anyaman nga gura ken sakit tinakam da kanyak. Angem saan mo ta kayat ni Pipay? Tasigon ka ni Pipay, patsin ni Pipay nga no maamuan ni nanang na, maamuan ti pamilya na nga nalimed nga nagbakasyon ditoy. Sigurado mo't nga kagura da isuna. Amangan mo't no saan da nga mapakawan isuna ta. Nagawid nga di man lang nagpakpakita kadakwada. Dahito'y launay ti parikot mi kani Pipay Kasinyong. Pinadas na kinasarita idang talaga nga patsyendalata nga wenno ipilit da nga tumalawak ket alalukuyen da ni Pipay nga isina nakon. Gaputa liniputak kano isuna. Ket no kano pakawanen nak, awan kanot serbina, taaramidig tumetlaeng. Anya nga tati kasasayaatan nga aramiden mi kasin. Jakmat kayat nga iti agnanayon ket gurguraen dak dagiti nakaikamangak
gapu iti basol nga saan ko met inaramid. No apeng amin nga inlimid pailaeng mo't ni Pipay ti panagbakasyon na. Ay, biyag aya. Agyaman naklaunay kasin ti anos ken laing mga nang ted biag dede pakasaritaak. Sabi ko magat nakaited adal kadagiti amin nga nakabuya. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema ken ma-stress una ya pagaya mo, Lucas iti Ilocos Norte.